Nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv ib tsoom phooj ywg nkauj muam sawv daws. Kuv tus YouTube yog tus no na, kuv tus Facebook los kuj hu hais tias Nyiam Hlub Neeg Pluag no thiab. Kuv tus YouTube Nyuam Moob Lis channel no, kuv thov ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog ib tsoom nkauj muam phooj ywg sawv daws pab txhawb nqa kuv mus lawm yav tom ntej peb Hmoob. Kuv ntseeg tau tias peb Hmoob yuav tsum pab peb Hmoob kom peb Hmoob tsuas muaj kev vam meej zuj zus tuaj xwb na. Tsis tas li ntawd los kuv kuj yog ib tug tib neeg uas nyiam nyiam hu nkauj thiab. Kuv kuj hu tau ob peb saum, hu tau plaub tsib saum nkauj nyob rau hauv no, tiam sis tsis yog tias kuv hu los ntawm kuv tus kheej los yog kuv tus kheej xav kiag muab kiag zaj nkauj no coj los hu na. Twb yog tias kuv hu ob peb tus tij laug uas tsis paub tias nej nyob rau qhov twg, tiam sis yog kuv hu tij laug Kwm Lis ib zaj tias kev hlub twg rau koj no na, thiab hu tsis tau, hu zaj nkauj hais tias muaj lub npe hu hais tias tsis tau koj tseem mus hauj sam no na. Lam yuav poj niam lawm xwb, tawm tuaj ib pliag no na. Kuv hu nkauj kuv thov kom nej pab tiv tam kuv thiab pab kaum laib rau kuv na. Tsis tas li ntawd los kuv yog ib tug me nyuam Hmoob nyob rau sab Nyab Laj xwb yom. Peb Nyab Laj tsis muaj kev vam meej zoo ib yam li os nyob Thaib teb los Nplog teb, Meskas teb, Los Tsuas teb na, thiab Loj teb na. Peb nyob rau Nyab Laj ces txom txom nyem deb xwb. Txawm tias qhov uas yus xav hu nkauj no los tsis muaj leej twg pab txhawb nqa yus thiab ces yus yeej hu tsis tau nkauj tawm rau sawv daws thiab. Tos peb Hmoob muaj ib txhia neeg mas tsis yog hais os, kuv tsis hais kuv tsis ua li cas na, tsis hais tuam leej twg npe na. Nyob rau Meskas teb thiab Nplog teb, Thaib teb, Loj teb, Los Tsuas na, ces cov kwv tij Hmoob uas nyob rau sab ntawd ces lawv muaj phooj ywg coob na tiv tam lawv thiab. Nej kuj yog kiag nej tus kheej na, ces nej nrhiav tau cov nkauj uas zoo zoo na, nej muaj nkauj, nej thaij tau movie ua tau movie rau peb saib, kuv kuj nyiam tshaj plaws yom. Nyiam kawg siab kawg ntsws, yog li no kuv thiaj li muab nej cov nkauj coj los hu thiab kuv kuj thov zam txim rau tij laug Kwm Lis thiab nej ob peb leeg uas kuv muab nej nkauj, kuv muab nej cov nkauj coj los hu rau hauv no thiab. Thov sawv daws peb Hmoob thov pab tiv tam kuv thiab kaum laib rau kuv txhawb nqa kuv mus lawm yav tom ntej yom, kom peb Hmoob tsuas muaj kev vam meej mus lawm zuj zus yom. Raws li qhov nej pom ntawm no na, plaub lub video nyob rau hauv no na. Kuv kuj nyiam hu nkauj tshaj plaws tiam sis hu tsis tau txawv lawv siab xav. Yog tias kuv muab tso rau hauv YouTube los kuv muab tso rau hauv kuv tus YouTube no los nej pab tiv tam kuv yom, pab tiv tam kuv thiab pab txhawb nqa kuv mus lawm yav tom ntej na. Kuv lub npe tiag tiag mas hu hais tias Tshaj Koob Meej no na. Tshaj Koob Meej no mas yog kuv lub npe Tshaj Koob Meej no mas yog Hmoob xeem Lis ib yam na. Tiam sis lub npe tias ntawv Nyab Laj no ces hu ua Lis Vaj Xoo no. Tiam sis peb txhia Hmoob nyob Nyab Laj ces peb kuj paub li ntawd, tiam sis muaj tej txhia yog tias nej nyob sab Nplog teb, Thaib teb, Meskas teb, Los Tsuas teb, Lauj teb no los tej zaum nej yuav tsis paub txog qhov no thiab, tsis paub txog ntawv Nyab Laj ces kuv hais li no, pab tiv tam kuv thiab no ib tsoom phooj ywg. Tom qab nej tiv tam kuv tag lawm, kuv mam tiv tam nej, pauj nej tus txiaj ntsim rov qab rau nej no. Peb sib ntsib dua.